Mrs Tibbott, ble ni'n dechrau? Wel, dwi'n meddwl, dechreuwn ni gyda'r negosiadau. Mae hwn yn rhan o waith y cwper ys lawer dydd. Yna gwper ym mhob pentre ac cwper gwyn yn arbennig yn gwneud offer arbennig. Ac mae hwn wedi wneud o dderi, yr estyll yma tu fewn wedi wneud yn glos. Ac yna tu allan mae yna waith ciwrain o bren onnen ac wedi i wei yn bert fel chi'n gweld. Ac yna un o'r darnau mewnol yma yn aros fyny fel bod chi'n gallu cydio ynddo. A dwi wedi ddim rhagor na hynna. A fe'n rhywbeth hardd iawn, nhw'n licor trontol mae gidio ynddo fe. Dim trontol fel... Trontol. Trontol? Mae'n gwybod bod chi'n defnyddio trontol am beth i chi'n rhywbeth cryfach i chi'n i fod yn trontol fel arall o'n un o lygu nawr. Wel, dwi ddim yn gwybod beth yw hwnnw, mae fe'n debyg o ran ffurf siap i giler o dynnu llawer dydd, gwneud menyn. Ond oedd y giler lawer yn fwy, ond oedd honno'n gron hefyd. Wy'n besio fe mlaen i'r gweinidog. Mae hwn yn debyg i glust mari fan hyn hefyd. A gair ni am hwn ydy clust, clust cwpan a clust llester. A dwi'n siŵr mae clust i afal yn ei ydy hwn. Ac bod y llester, dwi'n siŵr bod wedi gweld yn tebyg iawn i hwn yn y balac hwn, mewn rhyw dy arbennig. A bod o'n llester yr oedd rhywun yn bwyta rhywbeth fel uwd neu lymru neu'r math yna o beth ohono fe. Gyda llwy, bren neu rhywbeth fel yna. Wel, Mati? A ti? Ie, mae'n fasyn dwbl yn diwe, felly mae gofyn bod nhw'n yfed rhywbeth poeth o hwn, dwi'n meddwl. Felly rhyw fasyn cawl neu fasyn sican i fe? Dwi'n i feddwl, hwn i ddim beth yw'r enw. Wel, Minwel. Wel, Bedwch da ni. picin yw'r enw oedd arno fe. Picin? Picin, ie. Picin, ie. Ac rhan o offer y lleithdi oedd enw reiddiol, yn dweud. Ond yn y gogledd Cymru oedd e'n cael ei ddefnyddio i fwyta llymru neu iwd ohono. Ac diben y cylch y prydferth, mae i'w dal yr rhannau mewnol gyda'i gilydd. Byddai'r cwper yn rhoi bandin o heiar na mae bethau mwy, ond mae hwn wedi cael ei wneud fel hyn a ffren. Felly picin. Ac yn y de, y bowlen bren blaenach fydde gyda nhw ac yn galw'n ffiol bren i gael y cawl neu'r sican ohono fe. Mae wedi'n haro i Minwel bod yna waith ciwrain iawn. Os ydy dyn cyffredin efallai ddim yn defnyddio hwnna fydde fe? Fydde oedd y gweision drwyddi draw yn cael hwn, pob un a'i bicin i gael i lymru neu iwd i swper ohono fe. Mae gwaith cadw'n lan yn oedd gofyn bod chi isgaldio chi'n neud llawer dydd, digon o ddŵr berwedig dros rheina. A dipyn o wahanol fel mae pethau nawr. Basyn cyffredin o dan ni, o'n i'n mynd yn defnyddio basyn pren, a bob bore i frecwas cyn mynd i'r ysgol cawl llath. Bara llath a blawd cyrch yn o fe. I'r wlad yn hytrach nag i ardal ddiwydiannol, Mati, fyddech chi'n gweld? Wel, eisiau rioed beth fel yna i wyta hwnnw. Ydych chi wedi cwirio bod fi wedi bod yn llawstabal ac felly'n was fferm, ydych chi'n gweld. Wel, eisiau'n byd fel yna, rioed. Pethau dwi'n i gofio ydi powlen, disglia beth wedwch chi'n y de. Dim clust ydyn nhw, ond o'r hynny bydda ni'n cael te, a mi gofio i'n fyw iawn y 4 powlen fydda'r dalcen y bwrdd bob amser pan doi ni i'r tŷ am bwyd, chi'n gweld. A'r ffordd bydda ni'n gwybod bydda Mari'r forwyn mewn hwyl, mewn mwd da i peidio, sut bydda hi yn arllwys y te i'r pwliau yma. Os bydda i'n mynd ar tepod o bowl i bowl heb godi big o gwbl, bydda'r cythrel yn corddi'r adeg honno, ydych chi'n gweld. Ble gyd mi newch chi'n eich cythrilde bethau, bydda'n achosi trafferth i chi niwedd arach. Ond nach chi wahaniaeth mewn ardal, ynddo fe? Bydde ni'n ardal y lofa, byth yn bwyta bwyd llwy o'r ni, chymod, sican a'r bwtran ar ein i gyd. Dim ond i ddarllen ei nes i yn llyfr Huw Evans, chi'n gwybod? Cwmeithyn. A mae'n enwi'r i wigen o'r pethau yna, bwyd llwy. O'n i ddim faint o ddeioni, ond o'n i bobl y lofa'n gryfach na fel plant. O'n i'n cael rhywbeth mwy sylweddol na bwyd llwy fel na.